Hai teman-teman, perkenalkan saya Apoteker Nurnaini. Saya berpraktek sebagai apoteker pengajar dan konsultan obat. Saya tertarik dengan kasus batuk pilek, baik pada dewasa maupun pada anak, karena batuk pilek ini banyak menyebar di negara tropis. Nah, Anda bisa menghubungi saya di Swamedis untuk bertanya dan berbagi pengalaman Anda mengenai batuk pilek. Mari konsultasikan riwayat terapi dan penggunaan obat di Swamedis. Sampai jumpa di Swamedis.